Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Joto Bru manang no khlum ou, chung BSA, Bru Sahitya Academy ni ong ye, tini chini Chief Minister akhe chini bubagra, brao candidate, akhe candidate, brao khrouhtham bo Kanchanpur sub division no tini 6 tarik 4 mas 2024 wo brao phai mi. Boro wo chung pho BSA ni ong ye, Bru Sahitya Academy ni ong ye, chini Kaubru no pho, chung no pho ri phi jasti, school rao wo tre tre akhe state language recognize khe sti hing ye chung phai sainglai phai ou. Chung memorandum rao pho no chung submit rao khelai ha. Akhe chung no bodei khe ri tong pho no somoi yo, chini bubagra khe chung no sa ha, bisi balu ya chung nini Kaubru no chung introduce khe mani chung haba lanai hing ye bung pho no sa ou. Akhe bung samo chini Chief Minister pho no loge loge nouhsing khoha wo tonglaimo ba nouhsing krungha wo bung pho no khnaruh ou. Akhe bung pho no abo je chung yaphaihmo file rao no kaham khe tui ga di hing ye, bini je secretary rao no bung yaphaihmo chung nuh ou. Abo ye bari khakchangma tong ha, chini BSA ni loge yo, Bru Sahitya Academy ni loge yo, chung joto, akhe nrao joto Bru rao chini loge tongnai hing chung asa ou. Ang bai chung bodei kheno chung ma sainglai nai. Waiha ong ya pho, waini ong ya pho, waiba waichi khe bo chung saing no ma lalai nai. Ang bai bari khe khakchang phi ma tong ha tini yo.